Cachar-a hin Hmarhai ei lo lutna ieman chen a lo ni ta. Tulai nasa takin ei sui a, Assam sawrkarin ei chanchin, Hmar chanchin le politics ei lo khel danhai sui ching dinga tiangin, chuonga nasa taka ei sui lai chun India-in zalenna a hmu hma kum khat hma dai khan Cachar Assam ram Lotha zawla hin Hmar Mongolian Federation, Hmar tina ni Hmar chu, Hmar Mongolian Federation chu kum 1946 September ni 3 khan indin a um a. Chu an indin kum chun ruoihai ṭhain Founding Day an hmang a, lung an phun a. Chu an lungphun poimaw tak chu vawisun hin a ziek ngei, an kut hnung ngei, ei pi le puhai kut hnung ngei hmu suok theia ei um hi lawm um tak zet a nih. Ei lekha thiem research thawtu mi hmasain Hmar Mongolian Federation hi June ni 1, 1948-a indin a nih tia an lo ziek kha hi a lo indik naw ti ei hmu dawk ta a. Anni kut hnung ngei Lotha zawl rama an lungphun hmu theia um hi lawm um hle a. Cachar Assam rama hin undivided NC Hills, undivided Cachar, Cachar le NC Hills inkawp lai khan, khawm khan, 1920, 30 lai khawm khan, Hill Muk Zadar, undivided Cachar-a khan eini mi Hmar Zatehai an lo ni tihai khawm ei hung hriet a, document ei hung hmu pei hi a hlu tak zet a. Tuta ei pi le puhai kut hnung kum 1946 September ni 3-a Founding Day an lo hmangna ei hmu suok hi lawm um tak zet a nih.